Hello guys, annyeonghaseyo, 반갑습니다. Okay, so let's continue this discussion po sa POA Reviewer series na kung saan i-discuss ko po sa inyo yung content ng POA Reviewer, yung my 960 questions sa reading part. And we are now on 385. Okay, so 시작합시다. So sabi ni Ga, 우리 회사에서, so 우리 guys means our, okay? 아민, okay? 아민, ganun. So, 회사 means the company. 에서 in the, okay, or in, no? In our company. 우리 회사에서, okay, 에서 in the. So, Tagalog guys, it just means sa, okay? Sa company namin, or sa aming company, 우리 회사에서 일하려면, okay? So, combination po siya ng 일하다, okay, irada, which means to work. And then, 려면 is, it means guys, if you plan to. Okay? 려면. Okay? So, 일하려면, okay, it means if you plan or intend. No? So, if you plan to work daw in our company, okay, if you plan to work sa company namin, 우리 회사에서 일하려면 무거운, okay? So 무거운 것. Okay? So 무겁다 guys, no? 무겁다, which means to be heavy. Then 것 in this context means thing. So 무거운 것 means heavy thing, mabibigat na bagay. Do also 들어야 하고, okay? 들다 yung verb natin dito guys, 들어요. So 들다, yung 들어 comes from the verb 들다, which means to lift, no? Magbuhat, okay? Okay. So hindi yan yung ano guys ha, yung to listen. Okay, iba yun, okay? So this one is 들다, to lift, buhatin. So 야하고, okay, 야하다. Okay, ito yung magkasama guys. Very complicated siya. Pero yahada in this context, it means have to. Okay? Or need to. So, kailangan mo daw magbuhat rin ng mga bagay na mabibigat if plano mong magtrabaho sa company namin. Okay? That's the thought. Okay? And then, go in this context. It means and. At saka. So, at saka, ga끔, okay, sometimes, minsan, okay. 야근도, 야근 in this context, it means OT guys. To work overtime at night. Okay. So, do also, then 해야 해요. 해야 해요. 해. Okay. 하다, which means do. And then ya 해요. ya 하다. Tulad nito guys. It means have to. Okay. So, need to. So, kailangan sa Tagalog, no? So, kailangan mo ding gumawa or mag-OT, no? Ganon. Sometimes. At, kailangan mo ring magbuhat ng mga bagay na mabibigat if plano mong magtrabaho sa company namin. Okay? So, 처음에는, okay, 처음 guys means first time. Okay, then, sa first time, at first time, a little bit in this context, a little bit, blancoyeyo. Okay, so ano kaya guys, no? If kailangan mong mag-overtime, if kailangan mong magbubuhat ng mga mabibigat na bagay, ano kaya? Yes, it might be nakakapagod, tiring. So ano ba yun guys in this context? So ano kaya yung tamang sagot natin? So, 쉬울. Okay, 쉬울 거예요. Okay, itong koyeyo guys, kasama niya yung liul. Okay, sa lahat ng mga verbs natin dito sa mga choices. Verbs kasi yan. So, yung, as you observe, di ba, itong mga choices, yung huli is may liul. Okay, or ul. So, kasi ano po yan, future tense, it means will. No? So, will be 쉽다. Okay, means to be easy. So, it will be easy daw, a little bit easy. Baliktad, no? Hindi magaan. Hindi siya easy kasi nga
magbubuhat ka ng mga mabigat na bagay. So therefore, 1번 아닙니다. Next, 2번. 2번, number 2, 많을 거예요. A little bit. tapos 많을 거예요. So 아닙니다. So yung hinahanap natin dito guys is, yes, number 3, 힘들다. Okay, from the verb 힘들다, which means to be tiring. 힘들어요 means pagod, ganun. So 힘들어요. So 힘들 거예요, it will be tiring. Okay, so that is why number 3 yung tamang sagot natin. Hindi 가벼울. From the verb 가볍다, which means to be light, magaan. So baliktad. 아닙니다. Okay, so 정답은 3번입니다. So ring reply nina 괜찮습니다. Okay, 괜찮습니다. Okay, okay lang po. 열심히 하겠습니다. Okay, 열심히 하겠습니다. Okay, I'll do my best or I'll work hard. No, so 겠습니다 in this context, guys, going to do my 열심히 to work hard. So meaning I'm going to work hard. Ganon, no? I will be working hard. Ganon. That's the thought. So 열심히 하겠습니다. Basta sinabi mo yan, guys, yung 열심히 하겠습니다, it means you will work hard, no? With conviction yung pagkakasabi. So 열심히 하겠습니다. Okay? So next. Okay guys, so 386, 386번 문제. So sabi ni 가 부모님께 전화를 자주 하세요. Okay, so 부모님, okay, yung parents. Okay, ke, ito yung honorific form ng ano guys. 잠시만요. 부모님, parents. Okay, and then 님, ano guys, no, to become honorific. Okay, so 부모님. Okay, and then ke, in this context, it means to. Okay, to parents. Okay, and then itong ke kasi guys, honorific form siya ng ege or yung hante. Okay, so mas pinagalang na form pa itong ke kasi you are referring to your parents, so therefore you should use honorifics. Okay, so 전화를, okay, 전화 means phone or call in this context, no? 자주, frequent, madalas, ganun. And then 하세요. Okay, so 하세요, honorific form. Okay, question siya guys. Okay, so yung haseyo dito, same lang yung meaning niya ng heyo, do. Yun nga lang, yung haseyo, honorific form. Okay, so do you do frequent call? Or, no, to meaning, madalas ka bang tumatawag? 전화를 자주 하세요? Sa parents mo. 부모님께 전화를 자주 하세요? Okay, so yung reply nila, 아니요. Okay, 아니요 daw, no. Okay, so therefore, anong dito pa lang guys, no, sa 자주. Okay, adverb time. Okay, so anong kabaliktaran ng 자주 guys? Madalas ba? Sabi niya, hindi. So therefore, kung hindi madalas, okay, so number 1, 잘. So 자주 guys, related sa 자주. Okay, 자주. Or synonym niya or yung kabaliktaran niya. Since 아니요, therefore, kabaliktaran. Yes, number 3, 가끔 means sometimes. Okay? Okay, sometimes. So itong 늘 means always. 항상. Okay, episode 한 말이에요. Synonyms with 항상. Okay? So 방금 means just now. Okay guys, just now. Ngayon lang, ganun. So number 3 yung tamang sagot kasi 아니요. 바빠서 자주 하지는 못하고 then 가끔 해요. Okay, so 바빠서 바빠 means busy, then so since I'm busy, 자주 madalas. Okay, so 하다 do, and itong 지는 못하다 or 지 못하다 means can't, and then 고 means and. So meaning 하지는 못하, meaning ito guys, I can't do. Okay, and
I can't do frequent kasi busy ako. So, hindi ko kaya madalas kasi busy. And then, ku means and. Then, kaktumheyo. I do sometimes. So, meaning sometimes lang siya or minsan lang siyang tumatawag. So, minsan lang akong tumatawag and hindi ko kayang tumawag madalas kasi busy ako. Okay, yun po yung thought niya, guys. So, therefore, yung tamang sagot natin dito is number 3.